Asoy dah. Alhamdulillah, hasil jualan lidi pedes hari ini banyak jugo. Pacaklah duit ini untuk beli Cristiano Ronaldo. Yuk pinjem duit, oh. Wih, kau dak cak denger duit dikit. Bukan aku dak galak minjemin, duit aku ni sedikit, Jang. Tidak semudah itu, Ferguso. Ferguso? Dio kau ini. Ayolah, yuk pinjem duit dikit be. Wih, Jang, bukan dak galak minjemin, duit aku ni sedikit. Kau pinjem samo wong lain be lah. Tidak semudah itu, Ferguso. Apo dio, Ferguso, Ferguso? Dem, lagi jugo kalu wong di dunia ini. Pindah aku Saturnus. Eh, Bunda, apa kabar, Bun? Alhamdulillah sehat. Bunda nak nyemput anak, eh? Iyo, nak nyemput anak lah. Ado nyemput biawak. Ai, kau ni bengak pulo. Bunda, anaknyo tu gemuk nian, makan apo sih? Iyo, kebetulan Edi tu lagi nafsu nian makan. Segalonyo dimakan, kecuali sikok. Apo, Bun? Makan taun. Nah, kalau boleh tahu, Edi tu cita-citanyo apo sih, Bun? Kalau Edi anak aku tu cita-citanyo pengen jadi ABRI. Wah, di rumah tu gawenyo main futsal, angkat barbel, maling jemuran. Segalo olahraga yang maco pokoknyo. Keren, Edi. Maaf, yang orang tuanya Edi mana ya? Ngapa, Edi? Jadi gini, Bun, ada yang agak sedikit aneh sama anak Ibu di sekolah. Ya, langsung kita lihat aja ya, Bun. Nah, kira-kira ado apo nih? Kepo dulu kita. Astaga, Edi, kau ngapain, Edi? Kau tu ngomong jadi ABRI, ngapo cak ini bentuknyo? Ya Allah, lentik nian kau, Edi. Eh, kau tu lanang tulen, Edi, bukan ciban. Teriak tadi olahraga cowok maco, dak taunyo menye-menye. Berkondor. Cok, bukan anak aku. Malam minggu cak ini enaknyo ngapoin lah, eh? Ngopi? Aku dak hobi ngopi. Main Mobile Legend? Ah, peringkat aku masih warrior. Malu-maluin bae. Atau nyari Dragon Ball, eh? Ah, aduh, nyari Dragon Ball. Ah, sudahlah, scroll Instagram bae. Cinta suatu energi yang tidak bisa dilihat tetapi dapat dirasakan. Jadi seandainya rekan-rekan punya rasa cinta, cintailah pacar kamu dengan sepenuh hati, jangan sepenuh jiwa. Jadi apabila putus, cukup sakit hati, tidak sakit jiwa. Oke? Pacak kau nyetelnyo, Pak? Iya, iya, masuk akal. Men ku hitung-hitung, bisnis aku ni makin hari bukannyo untung malah buntung. Bulan Januari 500 ribu lumayan. Bulan Februari agak nurun jadi 250 ribu. Nah, pas bulan Maret ini agak aneh. Di sini ditulis duo buah permen Kopiko, tigo bungkus Ciki Tsubasa. Nak gilo. Caknyo ado yang dak beres samo usaha aku ni. Nak ku cek dulu ni toko ini. Mat. Wajar bae bisnis aku makin hari makin dikit penghasilannyo. Men cak ini gawe pegawainyo. Ih, cak belagaan dio nyo. Ih. Cuma noleh be, sudah itu lanjut lagi. Wih, nak gilo budak ini. Beber goyang-goyang, goyang-goyang, cak ban penyot. Pecat kau, eh, berkondor. Wah, noleh kau baru. Bangsat kau.